200 mlynedd yn ôl, yn nymderoedd Maldwyn ddyluniw trai o ymynau mwyaf enwog ein gwlad gan ferch ifanc arbennig iawn. Ond mae cherddi hi yn gwbl arbennig, maen nhw'n gwbl unigryw. Am Ann Griffiths, gwirionedd diormodiaeth ydyw ei bod yn hynod ymhlith merched a gwragaeth crefyddol. Mae'n nodedig iawn fel rhenor, a ni yw'n cael ei chyfru ymhlith y dwsin 15 o lenorion gorau Cymru erioed. Erbyn heddiw, mae yna ddiddordeb newydd yng ngwaith Ann Griffiths, ac mae'r 10 emyn ar 20 gyfansoddodd hi yn cael ei ystyried ymysg y gorau yn y byd. Ond oes na fwy fyth o arwyddocadw gwaith hi? Oedd hi'n fwy o fardd nag o emynydd, ac oes na fardd arall sy'n chwarae cymaint o ran yn ein bywyd bob dydd ni fel cenedl. Mae geiriau Ann Griffiths welen sefyll rhwng y myrtwydd wedi lledu tu allan i fyriau'r capel erbyn heddiw, ac yn ffefryn mewn sawl cyd-destun. Welen sefyll rhwng y myrtwydd wrth i'ch teilwm o fy mryd. Dach chi'n gallu deud ma emyn gan Ann ydi o, oherwydd mae'n debyg yn benna yr cariad yma, y cariad enfawr yma at Iesu Grist. Dwi'n meddwl weithiau efo bod yna berig i ni ddibrisio unrhyw farddoniaeth da ni'n ei chanu. Ond dwi'n meddwl bod hwnna yn gamgymeriad mawr yn achos Ann Griffiths, oherwydd mae'r geiriau'n sefyll. Mae stori bywyd Ann Griffiths yn gyfarwydd iawn, cael ei geni a'i magu yma yn Dolwar Fach. Colli mham yn 17, cael troedigeth yn 20 oed, yna priodi, rhoi genedigeth a marw cyn bod hi'n 10 ar 20. Dim rhyfedd bod bywyd mor fyr a trasig yn enyn cymaint o chwilfrydedd. Ond faint wyddon ni am Ann mewn gwirionedd? A sut lwyddodd hi'n ei bywyd byr i greu'r fath gampweithiau? Mae'r cofnodion gorau sy'n gynnon ni yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Yn ystod ei hoes, cafodd dim un o emynau Ann Griffiths i sgwennu lawr ar bapur. Cafodd dim byd i gyhoeddi, ac eto yma yn y Llyfrgell Genedlaethol, mae yna bron i 2,000 o ddogfennau ac ysgrifau yn gysylltiedig â'i henw. Ar ôl ei marwolaeth, buan iawn y sylweddolodd pobl bod yna rhywbeth anghyffredin am waith y ferch gyffredin hon. Un oedd yn ei hadnabod yn dda oedd y parch John Hughes Pontrobert. Fe ysgrifennodd y cofiant cyntaf amdani. Teilwng ydyw coffau rhai o'r pethau hynod a fi yngyrfa fer Ann Griffiths. O blegyd yn hynod y doeth. Hynod o ran cyneddfau, eang a chryfion. Hynod o ran gwybodaeth ysgrythol a phrofiadau ysbrydol. A hynod o ran serchogrwydd a sirioldeb a sancteiddrwydd bychedd. Roedd yn goron a harddwch i'w phroffes. Roedd y cartref yn Dolwar Fach yn un digon cysurus a'r teulu'n gymharol gefnog. Fe gafodd Ann rhywfaint o addysg lleol ac mae'n amlwg bod ganddi allu fel plentyn. Mae pob awgrym wedi dysgu chydig o Saesneg, er mae Cymraeg oedd ei phrif iaith i wrth gwrs. Os ydy'r dystolaeth na'r awgrym bod hi'n gallu barddoni a chyngeneddi a'r ffurf englyn, fyddai hi wedi cael rhywfaint o addysg farddol hefyd, mae'n debyg. Ond dim llawer iawn o addysg ffurfiol swyddogol. Yma yn y Llyfrgell Genedlaethol, mae yna ddogfennau sy'n rhoi cybolwg i ni ar ei bywyd cynnar hi, yn cynnwys y llyfr yma, sef Llyfr Barddoniaeth Dolwar Fach. Dyma chi brawf bod y teulu yn deulu diwylliedig i bod nhw'n barddoni, wedi trwytho yn y pethau, englynion fan hyn, er enghraifft. Ac yma yn y cefn, ar y dudalen hon, dyma lofnod Ann Griffiths. Chi'n gweld Ann ac Ann yn fan hyn. A'r dudalen lle roedd hi'n amlwg yn ymarfer ysgrifennu. Ac yma hefyd, mae gynnon ni ddarn o lythyr yn llawsgrifen Ann. yn wylaf chwaer yn yr arglwydd, yn ôl eich dymuniad yr ysgrifennaf yr ychydig linellau hyn atoch. Mae'r ysgrifen yn gyson ac yn hardd, felly mae'r iaith yn un cywir iawn, yn un barddonol, yn iaith Beibledd. Ond sut ferch oedd hi? Wedi'r cyfan, does yr un llun o Ann wedi goroesi, ac mae'n hargraf ni ohoni yn dod o ddisgrifiad John Hughes. O ran ei dynsawd, yr oedd o gyfansoddiad tyner, talcen lled uchel, gwall tywyll, yn dalach o gorffolaeth na'r cyffredin o ferched, llygaid siriol ar don y croen, ac olwg lled fawreddog, ac er hynny, hyndra hawdd nesau ati, mewn cyfeilliach a hoffau. Mae bobl oedden ni chofio hyn sôn amdani fel rhywun farlymus, rhywun direidus o ran ei chymeriad, rhywun oedd yn siarad yn ddiflewyn ar dafod. Ac yna'r pwysles mawr mae hefyd ar berson o gydneddfa meddyliol cryf iawn. Yma yng Nghapel Goffa Ann Griffiths yn Nolanog, mae'r unig ddelwedd o wyneb Ann. Yn wir, prin iawn yw'r ffeithiau sy'n gynnon ni am ei bywyd hi neu unrhyw agwedd o'i phersonoliaeth hi. Yr unig beth sy'n wedi goroesi, yr unig beth sy'n sefyll nawr, yw'r geiriau. Gwnaf i fel bren planed i gofynu a'r hir ar lan afonis da. Roedd Ann yn byw mewn byd oedd yn newid, y chwildro Ffrengig a rhyfel, a newidiadau mawr ym myd crefydd hefyd. Yn raddol, roedd ei theulu'n ymbellhau oddi wrth yr eglwys, ac yn edrych am arweiniad ysbrydol gan y Methodistiaid. Ond law yn llawar magwraeth diwylliedig gafodd hi, roedd Ann yn mwynhau sbort y ffair ac wrth ei bodd yn dawnsio. Pinnacle calendar cymdeithasol yr oes oedd Gwyl y Mabsant, ond ar wyl Mabsant 1796, denwyd Ann i rhywle gwbl wahanol. Ar y ffordd, rhywle rhwng y fferm a'r ffair, daeth Ann ar draws gyfarfod bregethu. Cafodd ei chyfareddu gan eiriau'r perchedig Benjamin Jones Bwlleli. Be bynnag ddwedodd e, buodd Ann byth rhywun fath eto. Mae cwbl groes i natur, i'w fy llwybr yn y byd, i deithio na fy hanyn dawel, yng ngwerdd fawr wedd dy wyneb bryd. Wrth god i'r groes i chyfrin goron, cafodd miloedd o bobl droedigaeth yn ystod y diwygiad Methodistaidd. I Ann, roedd e'n brofiad ysbrydol ysgytwol. Byddwn ni'n credu bod hi wedi mynd trwy gyfnod poenus iawn. Mae'n ddiddorol iawn drwy hanes. Mae merched sydd yn gorfod rhoi mynegiant i'w defosiwn trwy ddefnyddio'r elfen synhwyrol yma, trwy ddawnsio, trwy ganu. Byddwn ni ddim yn dweud bod o'n rhywbeth sydd yn gynhenid i ferch, falle, mi ges i brofiad rhyfeddol mynd i India a gweld y merched yn dawnsio ac yn mynd i ryw beir lewig, ond i gwir wrth gwrs yn sideit iawn yn y setfawr. Doedd profiadau dwfn ysbrydol ddim yn anghyffredin. Dyma gyfnod y cyfrinwyr a'r proffwydi oedd yn denu dilynwyr yn eu canoedd, a rhai merched yn eu plith. Yr un amlwg, mae'n siŵr, o ran rhyw ac o ran y cyfnod fydde Joanna Southcott oedd yn debyg iawn i ryw raddau i Ann yn yr ystyr i bod hi yn ferch ffarm, wedi cael chydig iawn o addysg ac wedi ei swyno gan y testunau cyfriniol yma. Ond yn gwneud hynny mewn ffordd sydd yn credu bod unrhyw beth sydd wedi cael ei addo yn yr ysgrythurau yn cael ei gyflawni ynddi hi. Mae popeth yng ngwaith Ann Griffiths yn grist ganolog ond yn gwaith Joanna Southcott, hi hun yw'r ymgorfforiad o'r enghraifft wraig sydd wedi gwisgo'n yr hael yn llyfr datguddiad. Dyma frawd a nwyddi ni. Bu'r drwedigaeth yn gyfnod poenus i Ann, wrth geisio diosg ei phechod, a'i dyddiau yn y ffair, a mynegu i chariad newydd at Grist. Byddai ar Britiau yn cael y fath ymweliadau grymus, hyd o'n i byddai yn torri allan mewn gorfoledd uchel. Ac weithiau, clywed ei bleiddiadau gorfoleddus, led ceiau addi wrth y tŷ. Tybed sydd oedd pobl ei chyfnod yn ei gweld ti wedyn yn dweud, wel, hon oedd o gan y ffair, dyma hon yn siarad am ddiw ac am Iesu Grist a bethau. Eraill yn cwyno bod hi rhy lafar mewn cyfarfod yn torri allan i foliannu ac yn y blaen. Rai yn cwyno bod yn cyddo i tynnu sylw at ei hunan. Ond mae'n amlwg bod hi'n gymeriad wedyn oedd yn dal sylw pobl. 200 yn ddiweddarach ac mae ei phrofiad yn parhau i ryfeddu ac i ysbrydoli. Dwi'n meddwl na i chyfrinach fwyaf hi wedi bod hi wedi osgoi defnyddio terma diwynyddol yn ormodol. Maen nhw'n teimlo fel caneuon serch, fel cerddi agos iawn at y galon. Dwi'n meddwl wedyn bod pobl o bob math yn gallu canu ag arddel y geiriau heb fod o reidrwydd yn credu be oedd Ann ei hun yn credu. Mae dros 200 mlynedd ers marwolaeth Ann Griffiths, ond mae 'na ddiddordeb newydd yn ei gwaith hi heddiw yng Nghymru a thu hwnt. Pan gafodd Rowan Williams ei ordeinio yn Archesgob Caergaint, fe ddewisodd un o emynau Ann Griffiths i'w berfformio yn y gwasanaeth, gan ddod â'i geiriau i sylw'r byd. Mae cerddi Ann Griffiths yn rai heriol o gymharu ei gwaith hi gyda gwaith crefyddol, ysbrydol gan ferched eraill o'r cyfnod. Mae yna gryn wahaniaethau. Mae merched eraill yn dueddol o sgrifennu cerddi sydd yn ddiriaethol iawn. Mae nhw'n rhoi neges. Tra bod emynau Ann Griffiths yn llawer iawn mwy preifat, pethau i hwyluso i deddosiwn personol oedden nhw. Prin iawn oedd y merched oedd yn sgwennu yng nghyfnod Ann, ond oes na elfennau benywaidd yn ei gwaith hi. Dwi ddim yn meddwl bod ei gwaith hi'n gweiddi, sbiwch arna fi, dwi'n ferch felly, a dwi ddim yn dweud hynny fel peth negyddol. Dwi'n meddwl bod hynna'n beth cadarnhaol iawn felly, achos bardd a bardd mae hi'n sefyll cyfiwch ag unrhyw ddyn arall oedd yn cyfansoddi emynau, yn cyfansoddi cerddi eraill yn ei chyfnod. Man cyfarfod y Methodistiaid i Ann oedd capel John Hughes Pontrobert. A dyma lle oedd Ann yn dod yn ystod 5 mlynedd ola i bywyd hi. Un o'r merched fyddai'n gwmni iddi yn rhannu phrofiadau ysbrydol ac a ddaeth yn allweddol yn leges i Ann oedd ei morwyn, Ruth. Roedden nhw yn sicr yn fwy fel chwiorydd neu ffrindiau mawr yn hytrach na meistres a morwyn. Ond oedd Ruth yn ei chyhyddo hi weithiau o fod dipyn bach yn ysgafn ac yn gellweirus ac yn mwynhau gormod wrach, oedd Ruth yn ddifrifol iawn wrth gwrs. Achos bod Ruth mor hyddysg yn ei Beibl ei hun, roedd hi'n meddwl weithiau doedd Ann ddim yn dod â hynny allan ddigon yn ei geiriau ac yn lle pwdi a deud y drefn fel fydda meistres yn gwneud i borwyn, oedd Ann yn derbyn geiriau Ruth ac yn deud, wel Ruth, wyt ti'n gwybod yn well na fi ynglyn â'r pethau ysgrythurol yma ac oedd hi'n newid pethau. Ond y parchedig John Hughes ei hun oedd un o'r dylanwadau mwyaf ar yr Ann ifanc. Bu'n fentor iddi, a'i thrin gyda pharch, nid fel merch fach. Oedden nhw'n trafod diwinyddiaeth, oedden nhw'n llythyru, oedden nhw'n trafod y pethau mawr mewn bywyd fel dau unigolyn cyfartal. Mi oedden nhw ddau enaid, os liciwch chi, a dyna wrth gwrs ydy prif negas Ann, sef y cariad yma sydd yn bod dim ots pwy i pwy. Yr hyn sy'n bwysig yn y diwadd ydy yr enaid a'r hyn sy'n tu fewn i rywun. Yma yng Nghapel y Crwys yng Nghaerdydd, mae yna ffenest goffau Ann Griffiths. Ymdrech arall i lunio darlun ohoni. Mae'n ei dangos hi yn chwerthin mewn gorfoledd ysbrydol ac yn dioddau pwl o anobaith. Dyma'r llon a'r lleddf yn y cymeriad hudol yma. Mae cwbl groes i natur, i'w fy llwybr yn y byd. Ond beth am ddill Ann o gyfansoddi? Oedd hi'n creu cerddi'n gwbl firfyfyr, neu oes ôl meddwl a gwaith yn fan hyn? Mae'n bwnc dadleuol o hyd. Bwriadodd Ann unwaith ysgrifennu dyddlyfr i gadw coffadwriaeth o'i ymweliadau a'r profiadau fyddai'n ei gael. Ond yn lle cyflawni y bwriad hwnnw, dechreuodd gyfansoddi penillion am ynau, a phryd bynnag y byddai rhywbeth neilltuol ar ei meddwl, deuai allan yn bennill o emyn. Ambell i stori am ei thad hi yn deud rhywbeth fel, wel Ruth, mae Nancy ni yn dechrau mynd yn wirion, meddwl fo. Ac achos oedd yn poeni, chi'n bod am ei chyflwr hi. A Ruth yn deud, o, pidwch â poeni. Mae hi'n iawn, fydd popeth yn iawn. Mae rhywbeth yn dod ganddi hi, rhywbeth fel yna, ynde? Ac wrth gwrs emyn neu gerdd oedd ar y ffordd. Ffordd nachen fi llygad bar cyd, ei bod fel hanner dyn. Oedd yr hyn sy'n cael ei sgwennu di bod y geiriau yn dod, bod y geiriau yn ffrydio allan ohoni hi, a bod... A sy'n bynnag oedden nhw'n dod, na fel oedden nhw wedyn, felly. A dwi'n meddwl, sgwrna ni'n rhai gredu fel arall, ond dwi'n meddwl hefyd bod yna le cry iawn i feddwl bod Ann yn ymwybodol o'r gynghanedd, yn clywed y gynghanedd, yn y ffeiriau, caneuon a cherddi'n cael eu perfformio, yn cael eu canu, yn cael eu pyncio. Swn i'n dweud, swn i'n ymhen ar y bloc yn dweud bod ti'n medru cynghaneddu, a bod ti'n ymwybodol iawn o'r cefndir yna. A'r awgrym yw i bod hi yn sgrifennu ei phrofiad yn breifat ac yn rhannu'r penillion gyda Ruth i Morwyn a'i cofiodd nhw a'i cyflwyno nhw wedyn i gynulleidfa ehangach. Ond dyw hi ddim yn amhosib bod hi'n meddwl amdani nhw'n cael eu canu gan bod hi'n defnyddio mesurau o ddemynwyr eraill fel Pantycelyn wedi dechrau defnyddio. Mi fyddai hi yn ei hys ymwybod y leia yn adleisio y syniad o ganu. Mi fyddai'n llunio penillion ar y mesurau hynny oedd yn fesurau oedd yn cael eu canu. Mae'n bir bosib bod hi anghefen i meddwl yn meddwl falle bod rhywun rhywbryd yn mynd i ganu'r penillion yma. Ond o ganu'r gwaith heddiw, ydyn ni'n gwerthfawrogi'r geiriau, neu ydy'r ystyr yn diflannu yn hwyl y gân? Fel Cymru, wrth gwrs, da ni'n hoffi'r tonau, dydyn ni, y mori o canu ac ati. Sy'n iawn, ond swn i'n hoffi gweld mwy o bwyslais, ynde, ar deall y geiriau. Mae ambell un yn reit anodd i ddeall, ond mae'n werth mynd i mewn iddyn nhw, dwi'n meddwl, i drio deall, ynde. Mae'n anodd iawn i ni weithiau i ganu profiadau cyfnod arall yn cyfnod ni. Dyn nhw ddim o anghenred yr un profiadau. Mi allwn ni deimlo'u cyfoeth nhw, mi allwn ni synhwyro i bod nhw'n brofiadau dwys dwfwn iawn. ond i ni ddim bob amser yn gallu mynegi nhw o'r galon. Dwi'n meddwl weithiau'n aml iawn hefo geiriau da ni'n ei canu nhw, bod ni yn ei di-ystyru nhw fel barddoniaeth. Mi da ni'n meddwl, o cân di hwnna, nid cerdd. Mae beth o bod na duedd gyffredinol hyd yn oed heddiw, bod ni'n trin barddoniaeth felly. Ond mae'r ffaith bod ni'n ei canu nhw, wrth gwrs wedi greu nhw aros ar gof, pobl wedi greu nhw'n gofiadwy, a dos am ddwywaith bod Ann Griffiths yn fardd. Ond pryn 8 mlynedd cafodd Ann i farddoni. Pethefnos ar ôl i'w phlentyn cyntaf farw ar Enedigedd, bu Ann hefyd farw, yn 29 oed. Roedd Ann yn fregus i hiechyd erioed, ond oedd hi ddim ofn marw. Dywedodd yn ei llythyr wrth Elizabeth, gallaf ddweud mai dyma'r hyn sydd yn fylloni fwyaf o bob peth y dyddiau hyn, nid marw yn ddoi hun, ond yr elw mawr sydd yn dod trwyddo. Doedd hi ddim wedi sgwennu un emyn lawr ar bapur. Mae'r diolch i Ruth am eu cofio nhw ac i John Hughes am eu cofnodi ar gof a chadw. Beth sy'n ddiddorol i fi yn y blynyddoedd diwethaf yma yw sylw cynyddol sydd yn mynd iddi hi yn y byd tu allan i Gymru. Mae'n mynd i cael ei gwerthfawrogi'n fyd eang yn yr ystyr yma. Mae gwaith hi wedi cael ei gyfieithu i'r Saesneg ac wir mae yna bobl yn dod yma weithiau o America yn arbennig. Eisiau gwybod mwy amdani wedi darllen y cyfieithiadau o'i hemynau hi. Mae yna ambell un wedi dweud yn nhw'n deall emynau Ann o gwbl a bod nhw'n hen ffasiwn ac ati, ond wrth gwrs tydyn nhw ddim. Mae Ann Griffiths yn dangos i unrhyw ferched ifanc sydd yn dymuno barddoni, bod modd i ferch wneud. Mae hi'n batrwm cadarnhaol iawn i ferched creadigol, ond dwi ddim jyst yn ddiwiol, ond mae'n ddeallus hefyd. Da ni'n sôn amdani hi a William Williams Pantycelyn fel yn dau prif emynydd ni. Yr hyn i fi sydd yn sefyll allan ydy bod William Williams Pantycelyn falle yn fwy ymwybodol o'r hyn oedd o'n wneud. Lle roedd Ann yn canolbwyntio mwy ar sut oedd hi'n teimlo a faint o wella oedd hi'n gallu gwneud i hun, ac oedd hi o hyd yn rhoi ei hun i lawr rwsyd. Ond dwi'n meddwl bod hi gyfywch ac unrhyw un oedd yn sgwennu yn ei chyfnod, a wedi hynny hefyd oherwydd i bod hi wedi mynd i'r afal ar gwir brofiad. Mae'n rhan o gyfrinedd Ann Griffiths, mae fel gwraig fferm yma yn y canolbarth bu hi'n byw. Doedd Nancy Dolwar ddim yn ddigon nodedig i unrhyw un dynnu llun neu llunio cerflun ohoni yn ystod ei hoes. Ond erbyn heddiw, mae ei gwaith yn rhan annatod yn bywyd ni yng Nghymru. Ann Griffiths, yr emynydd a'r bardd.